Shalom Alaikum. Mari kita menyaksikan satu video mengimbau kehadiran 460 orang peserta ke Karnival Sukan Wilayah 7 pada hari esok 25 hari bulan September tahun 2022. 2 hari lagi Karnival Sukan Wilayah 7 akan berlangsung di arena ini. Berbagai cara menanti Anda. Apa tunggu lagi? Kami menanti Anda. Karnival Sukan Wilayah 7. Sekali lagi selamat hari Sabat saya ucapkan buat saudara seiman di dalam Yesus Kristus. Pada Sabat ini adalah Sabat yang ke-13 di triwulan yang ketiga, Sabat yang terakhir, dan Sabat depan kita akan berada di triwulan yang terakhir untuk tahun 2022. Terima kasih buat Anda semua karena sudi bersama dengan siaran Pemasih Media pada Sabat ini. Pemasih Media Bulus Church, reach the world. Siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu saat ini. Sujud menyembah-Mu Tuhan, masuk hadirat-Mu saat ini. Surahkan urapan-Mu Tuhan bagi jemaat-Mu saat ini. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Firman-Mu Tuhan tiada berubah. Dahulu, sekarang, selama-lamanya tiada berubah. Firman-Mu Tuhan menolong hidupku. Ku siapkan hatiku Tuhan untuk dengar firman-Mu. Kita memulakan siaran Pemasih Media pada Sabat ini. Dan lagu-lagu pujian yang akan disiar di dalam siaran Pemasih Media pada Sabat ini kesemuanya disampaikan oleh kumpulan choir pelayanan wanita bersama dengan beberapa anggota pelayanan lelaki di wilayah 7 yang telah mengikuti sirih lawatan ke daerah kependetaan Lahad Datu. Satu perjalanan yang memang sangat jauh, tetapi kita percaya mereka sudah menikmati berkat-berkat luar biasa, berkat rohani sepanjang pengalaman mereka mengikuti sirih lawatan ini. Bagi memulakan siaran
Rohani Pemasih Media, 3 lagu daripada kumpulan Choir Pelayanan Wanita Wilayah 7 akan kita nikmati. Saya mempersilakan lagu-lagu pujian yang telah berkumandang di Gereja Kependetaan Lahad Datu. Saya mempersilakan. Stella
Amin dengan lagu pujian yang sudah kita nikmati sebentar tadi. Luar biasa. Lagu-lagu yang telah dibawa oleh kumpulan choir ini ke daerah kependetaan Lahadatu. Dan kita ambil sebuah lagu lagi untuk lagu yang seterusnya sebelum saya memimpin di dalam doa. Saya mempersilakan choir pelayanan wanita bersama dengan pelayanan lelaki. Ini mari kita berdoa. Maha besar Allah Bapa yang penuh kasih dalam kerajaan sorga. Sabat ke-13 kami sudah berpijak di sabat-Mu. Terima kasih setiap apa yang kami nikmati di dalam siaran Pemasih Media ini menjadi berkat rohani untuk kami semua. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Pada saat ini kita akan mendengar berita mision yang terakhir untuk triwulan yang ketiga. Saya mempersilakan seorang pelajar sekolah menengah Advent Tamparuli tingkatan 5 yang kebetulan berada di lokasi penggambaran rekaman video ini, dan puji Tuhan, adik ini siap sedia untuk melayani di dalam bacaan penyampaian berita mision. Saya mempersilakan. Shalom, nama saya Ardel dari kelas 5 Harvard, berasal dari sekolah SAS Tamparuli. Oke, selamat hari Sabat, dan hari ini adalah Sabat ke-13. Tajuk pada hari ini ialah menghormati Tuhan atas hari Sabat, yang ditulis oleh Filipi. Patung Kristus Penebus di Rio de Janeiro seberat 635 tan ataupun 576.062 kg, setinggi 125 kaki, 38 meter, termasuk alasnya, dan telah dinamakan sebagai salah satu daripada 7 keajaiban dunia yang baharu. Semuanya bermula dalam Darja 5.
Buat pertama kalinya, Filipi dikehendaki menghadiri kelas agama di sekolah swastanya di Brazil. Ibu bapaknya menjelaskan kepada pengetua bahwa keluarga mereka adalah Seventh-day Adventist dan meminta Filipi dikecualikan. Pengetua itu melihat masalah masa depan yang lebih besar menanti Filipi. Bagaimana mungkin dia akan tamat pengajian tanpa menghadiri kelas pada hari Sabtu? Tanya pengetua. Di sekolah menengah, banyak kelas dijadwalkan pada hari Sabtu. Lagipun, bukankah setiap hari adalah milik Tuhan? Tetapi, pengetua itu memberi kebenaran kepada budak lelaki itu untuk meninggalkan bilik darjah dan membaca Alkitab dan pelajaran sekolah sahabatnya di bilik lain semasa kelas agama. Filipi berasa tidak selesa karena berbeza daripada kanak-kanak lain, tetapi dia tidak mempunyai keinginan untuk menyesuaikan diri. Dalam pikirannya yang kekanak-kanakan, dia berpikir, jika Tuhan setia kepada Daniel dan Yusuf, dia akan setia kepadaku. Kelas Sabtu pertama, Filipi bermula pada tahun berikutnya dalam darjah 6. Pada mulanya, hanya ada 2-3 kelas sahaja. Filipi melangkau kelas itu dan belajar dari nota rakannya. Pihak sekolah menghormati hak Filipi untuk beribadah pada hari Sabtu dan naik ke kelas seterusnya. Selepas itu, Filipi menamatkan sekolah rendah. Ibu bapaknya telah dipanggil untuk perbincangan yang lain dari apabila dia memulakan sekolah menengah. Banyak kelas dan peperiksaan diadakan pada hari Sabtu, kata pengetua. Adakah Anda pasti mahu mengekalkan Filipi di sekolah ini? Bapak Filipi agak pasti. Dia mahu budak lelaki itu kekal di sekolah itu karena itu adalah sekolah yang sama yang pernah dihadirinya bertahun-tahun sebelumnya. Filipi melangkau semua kelas pada hari Sabtu. Kadang-kadang itu sukar. Separuh daripada kelas lagi beberapa mata pelajaran adalah pada hari Sabtu. Tidak mungkin dia boleh mengambilnya pada masa lain. Tetapi Tuhan menghormati kesetiaan Filipi. Dia tetap naik ke grade seterusnya. Pada mulanya, kelas sekolah menengah berlangsung dari 1.30 petang hingga 8.40 petang. Pada hari Isnin hingga Jumat, dengan kelas sekali-skala pada waktu pagi. Tetapi, kemudian bilangan kelas Sabtu dipergiatkan kepada 3 kelas pada petang Jumat. 7 kelas pada pagi Sabtu dan 4 kelas lagi pada petang Sabtu. Filipi tidak menghadiri mana-mana kelas pada Sabat. Tuhan memberkati Filipi. Dia lulus dari sekolah menengah. Kemudian, tiba masanya untuk Filipi mengambil peperiksaan kemasukan untuk belajar perubatan di Universiti Negeri. Impiannya adalah untuk menjadi seorang dokter. Namun, dunianya seakan runtuh apabila gagal tersenarai dalam calon universiti yang berjaya. Saya sentiasa setia, dia berdoa. Mengapa engkau tidak memberkati saya? Walaupun dia berasa sedih, dia juga merasakan kedamaian yang datang daripada mempercayai Tuhan yang mengetahui segala-galanya, mendengar segala-galanya, dan melihat segala-galanya. Dia mengambil peperiksaan kemasukan ke universiti swasta tempat ayahnya bekerja, sehingga hari ini dia masih ingat tema esai Sains dan Agama. Namanya sekali lagi tidak tersenarai dalam senarai pemohon yang berjaya. Filipi berdoa dan merenungkan hal itu selama seminggu. Kemudian, universiti mengeluarkan senarai kedua pemohon yang berjaya. Namanya berada di bahagian atas. Esainya telah mendapat marka tertinggi. Kelas hari Sabtu tetap menjadi masalah di universiti. Pada tahun ketiga Filipi, dia mempunyai kelas yang akan diadakan 4 tempo seminggu, termasuk 2 pada hari Sabtu. Dia melangkau kelas Sabtu. Guru itu memberi dia marka gagal. Penasihat akademik Filipi tidak dapat membantu. Macam mana Anda nak jadi dokter? Katanya, profesi ini akan menuntut banyak daripada Anda. Kami tidak boleh melakukan apa-apa untuk Anda. Tetapi Tuhan menyediakan dengan cara yang luar biasa. Apabila Filipi mendaftar untuk semester berikutnya, dia mengetahui bahwa sebilangan besar pelajar
anehnya telah gagal dalam kelas yang sama pada semester sebelumnya. Akibatnya, kelas tambahan akan ditawarkan. Kelas itu tidak diadakan pada hari Sabtu. Ia adalah peluang untuk mengambil semula kelas daripada guru yang sama. Filipi lulus kelas itu. Semasa dia berada di university, ramai guru bertanya tentang ketidakhadirannya ke kelas pada hari Sabtu. Mereka menunjukkan rasa hormat yang besar terhadapnya dan kebebasan beragama apabila dia menjelaskan keyakinannya tentang hari Sabat ke-7. Peperiksaan Sabtu diteruskan selepas Filipi tamat university. Peperiksaan untuk residensi perubatan dan kemudian untuk lesen perubatan dijadwalkan pada hari Sabtu. Tetapi Filipi dapat mengambil peperiksaan itu pada masa lain. Hanya 30% daripada ratusan calon yang lulus peperiksaan lesen perubatan. Apa yang menakjubkan adalah Filipi mendapat tempat pertama di seluruh Brazil. Hari ini, Filipi adalah seorang profesor di universiti swasta tempat dia belajar. Hanya beberapa hari yang lalu, seorang guru menyebut semasa mesyuarat fakulti bahwa seorang pelajar Adventist sedang belajar di salah satu kelasnya. Bagaimana dia akan tamat pengajian jika dia ponteng kelas saya pada hari Sabtu? Dia bertanya. Sebagai respon, seorang guru lama memberi isyarat ke arah Filipi. Anda mempunyai bukti nyata bagaimana seseorang boleh melangkau kelas Sabtu namun masih menamatkan pengajiannya di sini di depan mata Anda, katanya. Kisah Sabat berulang sendiri, sama seperti Tuhan membantu Filipi semasa dia setia. Tuhan akan membantu setiap pelajar yang setia dan akan mengubah pengalaman mereka menjadi cerita mission untuk kemuliaannya. Sebahagian daripada persembahan Sabat ke-13 hari ini akan membantu mendirikan 4 buah gereja baru di tanah air Filipi di Brazil supaya lebih ramai orang boleh belajar tentang Tuhan atas hari Sabat. 4 lagi gereja akan dibuka di Bolivia. Terima kasih kerana merancang untuk memberikan persembahan dengan murah hati untuk membantu menyebarkan Injil di divisi Amerika Syarikat Selatan. Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada adik Ardel kerana sudah membantu di dalam penyampaian berita mision pada Sabat yang ke-13. Nah, sekarang ini kita akan mendengar satu lagi lagu yang telah dibawa oleh siri lawatan pelayanan wanita wilayah 7. Dan selepas itu, saya mempersilakan Puan Miss Kelly untuk membawa kita di dalam doa. Berjuanglah teguh
Allah Bapa di surga penuh kuasa dan kemuliaan. Terpujilah Engkau kerana kebesaran-Mu. Terima kasih kerana kami terus menerima berkat kasih Bapa dalam pelbagai bentuk. Terima kasih juga Bapa sebab Engkau maha mengetahui setiap keperluan kami. Kami tunduk di hadirat-Mu, mohon agar diampuni dosa dan pelanggaran, agar kami layak mengaku sebagai anak-Mu dan menerima berkat surgawi. Pada saat ini Bapa, kami sudah siapkan hati dan pikiran kami untuk menerima satu lagi berkat dalam bentuk khotbah yang akan disampaikan oleh Pastor Wilbon. Kami percaya Bapa, Engkau akan menyertai pastor dan berbicara bersama pastor. Biarlah setiap firman yang pastor sampaikan akan menjadi berkat kepada setiap yang menonton. Kami mohon Bapa menyentuh hati setiap kami yang mendengar akan firman-Mu melalui Pastor Wilbon, dan biarlah kami dapat Engkau gunakan sebagai askar-askar-Mu pada barisan hadapan kelak dalam kerajaan syurga. Terima kasih Bapa, Engkau sudah menjawab doa kami sesuai perintah-Mu. Amin. Amin dengan doa yang sudah dilayangkan oleh Puan Miss Kelly sebentar tadi. Sekarang ini kita akan mendengar khotbah di Sabat yang ke-13. Namun terlebih dahulu saya ingin memperkenalkan serba sedikit biodata pembicara kita. Pembicara pada Sabat ini adalah Pastor Wilbon Gondolos, mantan pastor daerah kependetaan Kapa sebelum ini. Dan terima kasih kepada Pastor Wilbon kerana senantiasa bersiap sedia membantu siaran rohani Pamasi Media. Pastor Wilbon berasal daripada Kota Belud, dan sekarang ini Pastor Wilbon sedang melayani daerah kependetaan Gereja Likas, Kota Kinabalu. Tanpa membuang masa, mari kita mendengar firman Tuhan yang menguatkan, dan saya mempersilakan Pastor Wilbon. Selamat kita berjumpa. Hari ini saya ingin mengungsikan satu tajuk dalam firman Tuhan, yaitu hal yang haram yang telah dihalalkan oleh Tuhan. Impure that God has made clean. Untuk itu mari kita mulakan dengan doa. Ya Tuhan, semoga segala apa yang dituturkan dan yang timbul dalam hati kami berkenan di hadapan Tuhan. Dalam Yesus kami berdoa. Amin. Seringkali kita diganggu ataupun keliru dengan ayat yang terdapat dalam Kisah Para Rasul pasal 10 ayat 13 hingga 15. Saya ingin membacakan dalam bahasa Inggris. Dia katakan seperti ini. Then the voice told him, "Get up, Peter, kill and eat." "Surely not, Lord," Peter replied. "I have never eaten anything impure or clean." The voice spoke to him a second time, "Do not call anything impure that God has made clean." Dan ayat ini juga terdapat di dalam ataupun terdapat dalam Kisah Para Rasul. Mari saya ambil saya punya Alkitab dalam bahasa terjemahan baru. Dia katakan Kisah Rasul-Rasul pasal 10 ayat 13, karena seringkali ayat ini digunakan oleh beberapa orang yang mengatakan bahawa semua binatang boleh dimakan. Benarkah demikian? Kedengaranlah olehnya satu suara yang berkata, "Bangunlah hai Petrus, sembelilah dan makanlah." Tetapi Petrus menjawab, "Tidak Tuhan, tidak, sebab aku belum pernah makan sesuatu yang haram dan yang tidak tahir." Dan kedengaran pula kedua kali suara yang berkata kepadanya, "Apa yang dinyatakan halal oleh Allah, tidak boleh engkau nyatakan haram." Apakah maksud ayat-ayat ini? Buku Kisah Para Rasul ditulis oleh Lukas sekitar tahun 63, tetapi ia telah merekodkan satu peristiwa yang berlaku beberapa lama selepas hari Pentakosta. Dan mungkin surat ini ditujukan kepada seorang yang bernama Theophilus, yaitu yang dikasihi oleh Tuhan. Dan juga Kisah Para Rasul ini adalah satu buku sejarah yang dituliskan oleh Lukas berkaitan atau mengenai pekerjaan penginjilan di Asia Tengah
ya, selepas sewaktu perkembangan agama Kristen di abad yang pertama. Dan tujuannya ialah untuk memberitahu bahwa Kristen itu adalah universal. Jadi itu dia punya latar sedikit tentang penulisan buku ini. Dan dalam pasal 10 dalam buku Kisah Para Rasul ini ada dua watak yang disebutkan, yaitu Petrus dan Cornelius. Dan ia adalah satu peristiwa di mana Petrus, seorang bangsa Yahudi, disuruh oleh Tuhan untuk bertemu dengan seorang pegawai tentara, seorang pewira tentara yang bernama Cornelius di Kaesarea, 40 km jauhnya dari tempat di mana Petrus tinggal, yaitu di Yope. Dan kita boleh melihat kisah ini bermula daripada ayat yang pertama. Di pasal 10 ini dia katakan, di Kaesarea ada seorang yang bernama Cornelius, seorang pewira pasukan yang disebut pasukan Italia. Dia saleh dan seisi rumahnya takut akan Allah dan memberi banyak sedekah kepada umat Yahudi dan sentiasa berdoa kepada Allah. Kisah seterusnya ialah sewaktu Cornelius berdoa, dia mendapat satu penglihatan, yaitu kira-kira jam 3 petang. Dia nampak malaikat ya, menjelma di hadapannya, dan pada waktu itu malaikat itu memanggil dia Cornelius dengan nama ya. Kemudian Cornelius sangat takut, sangat terkejut, dan dia jawab, ada apa Tuhan? Ya, ada apa Tuhan? Kemudian pada waktu itu malaikat itu, dan kemungkinan malaikat itu adalah Yesus sendiri, menyuruh Cornelius untuk menghantar seseorang ataupun beberapa orang untuk menjemput Petrus. Dan kita lihat di sini terdapat dua etnik yang berbeza. Cornelius ini berbangsa Italia, berwarga negara Rom, dan dia disuruh oleh Tuhan untuk memanggil Petrus yang berbangsa Yahudi, yang pada waktu itu Yahudi tidak boleh, menurut undang-undang ataupun peraturan orang Yahudi, tidak boleh bertemu, bercampur gaul dengan bangsa lain, terutama ini bangsa Rom ya. Apalagi masuk ke rumah, datang ke rumahnya. Tetapi ini yang telah disuruhkan oleh malaikat itu ataupun Tuhan Yesus sendiri, pergi jemput Petrus untuk datang ke rumah Cornelius. Kemudian pada masa yang sama, ketika seorang prajurit dan juga dua orang suruhan Cornelius ini, Cornelius adalah seorang pegawai tentara ya, pewira pasukan ya, dia mempunyai dia berkedudukan yang tinggi dalam ranking pegawai tentara. Dia menyuruh salah seorang tentaranya dan dua orang pesuruh ataupun mungkin orang suruhannya di rumah untuk pergi ke Yope, lebih kurang 40 km daripada Kaesarea. Dan ketika dalam perjalanan Petrus yang pada waktu itu berada di Yope, dikatakan di ayat 9, keesokan harinya ketika ketiga orang itu berada dalam perjalanan yang sudah dekat di Yope, kira-kira pukul 12:30 hari, naiklah Petrus ke rumah orang berdoa, ke rumahnya untuk berdoa, ke atas rumah untuk berdoa ya. Dan dia merasa lapar dan ingin makan, tetapi sementara makanan disediakan di bawah, dia sekarang ini di atas rumah, di atas bumbung, karena bumbung mereka itu biasanya rata pada abad yang pertama ya. Kebanyakan rumah pada waktu itu mempunyai bumbung yang rata. Dan pada waktu itulah dia katakan, tiba-tiba roh meliputi Petrus, diliputi oleh kuasa ilahi. Si Petrus, tampak olehnya langit terbuka dan turunlah suatu benda berbentuk kain lebar yang bergantung pada keempat sudutnya ya, yang diturunkan ke tanah, dan di dalamnya terdapat berbagai jenis binatang berkaki 4, binatang menjalar dan burung ya, 3 jenis binatang ya, binatang 4 kaki yang menjalar dan burung. Jadi kita boleh bayangkan, bukan sedikit, tetapi dia katakan pelbagai. Yang menjalar itu apa? Burung-burung 4 kaki, semua jenis. Dan kedengaran olehnya satu suara yang
yang berkata, bangun, apalagi sembelih dan makan. Dan inilah kebanyakan orang mengatakan, bermula dari sini Tuhan telah mengisytiharkan semua binatang boleh dimakan. Tetapi mari kita teruskan pembacaan ini, karena dengan membaca sampai di sini saja boleh jadi benarlah orang katakan bahwa semua binatang boleh makan, kan? Tetapi kalau kita teruskan ayat dan pembacaan ini, sebenarnya pasal ini tidak berbicara tentang makanan. Dia berbicara tentang sesuatu yang menjadi kebiasaan orang Yahudi terhadap bangsa lain. Jadi Petrus sendiri tertanya-tanya di ayat 17. Petrus bertanya-tanya dalam hatinya, apa arti penglihatan yang telah dilihatnya? Dan pada waktu itu datanglah ketiga-tiga orang itu di rumah tumpangan Petrus. Dan di ayat 19 dia katakan, ketika Petrus sedang berpikir tentang penglihatan itu, berkatalah roh, ada 3 orang mencari engkau. Dan pada waktu inilah orang itu menceritakan, 3 orang itu menceritakan apa yang dialami oleh Cornelius di rumahnya, bahwa ada malaikat yang menyuruh mereka untuk mencari Petrus. Dan orang itu bermalam di tempat itu, dan pada keesokan harinya, pada hari berikutnya, menurut ayat yang ke-24, sampailah mereka ke Kaisarea. Dan Cornelius sedang menantikan mereka, dan dia telah memanggil sanak saudara dan sahabat-sahabatnya berkumpul. Ramai orang di situ tunggu si Petrus. Jadi Petrus pada waktu itu ketika dia datang Kaisarea, ataupun si Cornelius datang dan menyembah dia sujud kepada dia. Lihat pegawai tentara, pegawai tinggi, perwira pasukan tentara menyembah seorang nelayan yang bernama Petrus. Dan kalau kita teruskan lagi di sini, Petrus mengatakan seperti ini. Kamu tahu betapa kerasnya larangan, ayat 28. Betapa kerasnya larangan bagi seorang Yahudi untuk bergaul dengan orang-orang bukan Yahudi atau masuk ke dalam rumah mereka. Petrus mengingatkan kepada mereka, sebenarnya menurut adat istiadat orang Yahudi, kami tidak boleh bercampur dengan kamu. Kamu orang bukan Yahudi. Tetapi Petrus meneruskan kata-kata ini, tetapi Allah telah menunjukkan kepadaku bahwa aku tidak boleh menyebut orang najis dan tidak tahir. Dan disinilah kita, kalau kita cross reference kan, ayat yang ke-15 tadi, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Dan inilah maksud ayat itu. Dia tidak berbicara tentang makanan, tetapi Allah telah menunjukkan kepadaku bahwa aku tidak boleh menyebut orang najis atau tidak tahir. Sebab itulah aku tidak berkeberatan ketika aku dipanggil lalu datang kemari. Sekarang aku ingin tahu apa sebabnya kamu memanggil aku, kata Petrus. Kemudian Cornelius bangkit dan menceritakan pengalamannya. Dan disitulah Petrus menjawab, ya. Pengalaman si Cornelius dia sangat teruja sebenarnya. Dia sangat teruja karena murid Yesus seperti si Petrus ini datang ke rumahnya, dan dia sebenarnya sangat tertarik dengan perkabaran tentang Yesus. Dan lihat di sini, sebelum pun si Cornelius seorang berbangsa Itali, ya, berbahasa Latin, tapi boleh berbahasa Greek, mereka boleh berkomunikasi dalam bahasa Greek. Sebelum pun itu, pada hari itu dia sudah selalu berdoa kepada Tuhan, memberi persembahan, memungut persembahan untuk Tuhan. Dan ya, dia sudah tentunya seorang yang sudah mendengar tentang perkabaran dan khotbah-khotbah serta peristiwa tentang Yesus. Kemudian disitulah lalu mulailah Petrus berbicara, katanya, sesungguhnya aku telah mengerti. Nah, sekarang dia mengerti. Kalau di ayat yang ke-17 itu Petrus tertanya-tanya. Di ayat ke-19 dia katakan Petrus sedang berpikir tentang penglihatan itu.
Kemudian ayat 34, setelah dia sampai ke rumah Kornelius, dia katakan, sesungguhnya aku telah mengerti bahwa Allah tidak membezakan orang. Dan disinilah kita mendapat kesimpulan bahwa ayat yang terdapat dalam Kisah Para Rasul 10 ayat 15 ini yang berbunyi, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Ya, maksudnya ialah Tuhan telah memecahkan barrier ataupun tembok penghalang etnik, ya, bahwa orang Yahudi sekarang ini boleh sudah bergaul dengan semua orang Gentiles, dan orang-orang Yahudi, yaitu pengikut Yesus pada waktu itu, murid-murid Yesus pada waktu itu tidak boleh lagi, ya, menganggap, memandang orang lain itu haram atau tidak tahir, karena Tuhan sudah mengistiharkan orang-orang Gentiles, kaum-kaum yang lain itu halal, ya, halal. Jadi ketika Petrus menyatakan kepada Tuhan dalam penglihatannya, Tuhan, bukankah bangsa lain itu haram, ya, dalam metafora pemakanan, ya, jenis makanan, ya, dalam penglihatan itu Allah mengatakan, jangan, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Jadi apa yang berlaku selepas itu, semua keluarga si Kornelius, termasuk Kornelius sendiri dan juga sanak saudaranya, telah dibaptiskan menjadi Kristen. Dan mereka inilah saya rasa orang-orang yang berbangsa Itali yang mula-mula menjadi Kristen di abad yang pertama. Petrus telah berkhotbah pada waktu itu. Dia telah menceritakan tentang Yesus orang Nazaret, bagaimana dia hidup, bagaimana dia melakukan mukjizat, bagaimana dia seterusnya disalibkan dan seterusnya dibangkitkan. Dan inilah yang telah menghiburkan, yang telah menjadi suatu yang kabar baik bagi keluarga ini, ya, sehingga kan mereka pun dipenuhi dengan roh pada waktu itu. Mereka menyerahkan diri mereka untuk dibaptiskan dan mereka menjadi Kristen. Hal ini diketahui oleh sahabat-sahabat Petrus, dan kalau kita baca di ayat yang ke-11 ataupun pasal yang ke-11, mereka berselisih pendapat dengan dia. Kenapa kamu bercampur dengan orang yang bukan berbangsa Yahudi? Bukankah mereka ini tidak tahir, haram, ya, menurut undang-undang orang Yahudi? Dan sekali lagi Petrus menceritakan pengalamannya, penglihatannya tentang binatang, dan bagaimana suara menyuruh dia untuk menyembelih dan memakannya. Dan sekali lagi Petrus menyatakan di ayat 11 ayat 9, akan tetapi untuk kedua kalinya dari surga, suara dari surga berkata, apa yang dinyatakan halal oleh Allah tidak boleh engkau nyatakan haram. Dan disitulah Petrus menceritakan kepada mereka, mengatakan ketika mereka dan mereka semua mengerti apa maksud penglihatan itu, dan pada waktu itu mereka menerima bahwa kabar ataupun Injil ini boleh sekarang ini akan diberitakan kepada semua bangsa. Ketika mereka mendengar hal itu, mereka menjadi tenang, lalu memuliakan Allah. Katanya, jadi kepada bangsa-bangsa lain juga Allah mengurniakan pertobatan yang memimpin kepada hidup. Sahabat-sahabat semua, di mana saja Anda berada pada kali ini, mari kita buat satu kesimpulan bahwa Kisah Rasul-Rasul 10 ayat 15 ini tidak berbicara tentang makanan. Tidak bermakna di sini bahwa Allah telah menyucikan atau mengistiharkan bahwa semua binatang itu halal. Tetapi dia berbicara tentang perkara yang lain. Ia adalah satu message kepada murid-murid Yesus, kepada semua Kristen pada waktu itu, dan juga kepada kamu dan saya pada hari ini, bahwa mereka ataupun kita harus melintasi
ya, tembok-tembok yang memisahkan, prejudis tentang kumpulan-kumpulan orang lain. Jadi Injil ini ternyata untuk semua manusia. Dan tahukah Anda bahwa kita ini juga adalah Gentiles, kita ini bukan orang Yahudi. Itulah sebabnya apabila Tuhan telah memecahkan, apabila Tuhan telah mengisytiharkan semua manusia ini layak untuk menerima Injil, sekarang ini kita pun sudah menerima Injil keselamatan. Kita pun sudah menerima Yesus Kristus sebagai juru selamat kita. Karena kenapa? Tuhan telah menyatakan ataupun mengisytiharkan kamu dan saya sebagai tahir. Tidak lagi dikatakan haram di hadapan Tuhan, ataupun secara etnik, secara adat istiadat orang Yahudi, kita tidak lagi dianggap sebagai kelompok manusia yang tidak tahir di hadapan mereka ataupun di hadapan Tuhan. Puji Tuhan, karena Injil ini harus dikotbahkan kepada semua orang, termasuk kamu dan saya, dan semua di tempat kita di mana saja berada pada ketika ini. Tidak mengira bangsa, kaum, bahasa. Injil harus diberitakan kepada semua orang. Tuhan memberkati Anda semua, semoga diberkati dan dikuatkan dengan firman yang sudah dibacakan, dan teruslah membaca firman Tuhan untuk dikuatkan dan untuk menguatkan, diberkati dan untuk menjadi berkat. Terima kasih, jumpa lagi. Amin. Dengan khotbah yang sudah disampaikan oleh Pastor Wilbon Gondolos, kita percaya firman itu adalah keperluan kita, seperti udara yang kita perlukan untuk terus hidup. Firman Tuhan juga adalah keperluan kita untuk kita menjadi lebih kuat di dalam iman percaya kita, supaya kita boleh menang di dalam perjuangan iman kita sehingga kedatangan Yesus yang kedua kali. Puji Tuhan. Terima kasih Pastor Wilbon. Semoga terus diberkati di dalam pelayanan dan diberikan kesehatan bersama dengan seisi keluarga. Bagi mengakhiri siaran rohani pada Sabat ke-13, satu lagi lagu akan kita nikmati, akan juga disampaikan oleh choir pelayanan wanita bersama dengan beberapa orang peserta pelayanan lelaki. Mari kita menikmati lagu ini, dan sejurus selepas lagu ini, pembicara kita, Pastor Wilbon, akan memimpin kita di dalam doa. Saya mempersilakan.
Mari kita berdoa. Bapa di surga, terima kasih kuasa Tuhan yang meliputi dunia ini. Engkau telah menerima kami sebagai anak-anak Tuhan dan layak untuk menerima berkat dari Tuhan, berkat istimewa dari Tuhan, dan mendapat pengharapan, keselamatan yang indah, yang kekal dari Tuhan. Ya Tuhan, saya juga berdoa untuk semua yang mendengar agar juga sentiasa terbuka untuk mengusikkan firman Tuhan kepada semua orang, Injil keselamatan, kabar baik untuk semua, sehingga semua kami mempunyai peluang untuk berada di surga, satu tempat yang kekal selamanya, tanpa kesusahan, tanpa ada tangis, tetapi kekal bahagia, hidup bersama Tuhan selamanya. Dalam Yesus saya berdoa. Amin. Terima kasih kepada semua yang sudah membantu siaran rohani Pemasih Media pada Sabat ini. Puji Tuhan. Terima kasih kepada semua video yang telah dikongsikan untuk digunakan diulang di siaran Pemasih Media pada Sabat ini. Dan terima kasih juga kepada penyampai berita mission yang diminta untuk menyampaikan berita mission ini secara spontan, namun tetap I will go. Puji Tuhan. Dan terima kasih kepada Anda semua yang sudah menonton siaran rohani pada Sabat ini. Sampai kita jumpa lagi pada Sabat depan. Sabat yang pertama di ulang yang keempat untuk tahun 2022. Pemasih Media menjangkau dunia. Assalamualaikum. Selamat hari Sabat dan bye-bye. Senang Sabat. Sabat. Okay, kumimpira na ba na tampinay? Bilin. Ay, kumisan lagi oy. Kumisan ni kay. Kumisan lagi oh. Rupa-rupanya alumistamod kay. Garajaran na kay. Alumistamod ti. Ay ya. Ya. Terima kasih na kita pemain dong. Ya.
kami sudah habis kebaktian di gereja SD Ranau. Dan kami selepas habis kebaktian di gereja SD Ranau pada Sabat ini. Terima kasih kepada semua anggota gereja Ranau yang sudah memberikan kami layanan begitu besar sehingga kami berbakti di gereja Ranau yang sangat indah. Tuhan, Shalom. Sekarang ini kami pergi ke Dewan Gereja Ranau untuk bersama-sama dalam potluck fellowship kami selepas kebaktian. Ini adalah keadaan Dewan Gereja Ranau. Dewan makan mereka pun oke, teratur, besar, keadaan yang begitu tersusun. Selamat datang kepada semua tetamu-tetamu. Kami bersyukur dan memuji Tuhan sebab kamu datang, sebab kalau sini nih kami banyak korupsi sejuk ini, tidak semua suam. Thank you untuk pilihan lagu. Kali dah tagumo ka Presley. Alalala. Pambura kami Presley. Tengah-tengah malam.